Mira, voi decítelo, Pelayo. Valíate más rendite. L'exércitu de Munuza mete mieu pola cabeza. Tán como burros, ¿oyisti? Pero nun queremos que se manque naide. Ofrecémoste un tratu. Si entregues les armes, dámoste un puestín de conceyal de festexos. Un tratu. Verás una cosina, zarraceno. En Asturies nunca falamos de negocios enantes de comer. Asina que, si te paez, vamos a montar una espicha. Con sidra Esgaya, tortíes, chorizo. Los moros nun comen gochu. ¡Callarás la boca, Manolín! Perdónalu, ye que-y falta una patatina pal kilo. Nun vinimos pa fartanos. Entregái les armes o vais llevar la del pulpo. Col platu vendrás. ¿Qué faes, faltosu? Al platu vendrás, arbeyu. Si nun ye de xoven, yá será de vieyu. Achocheciste, Pelayo. Tas llocu. Tas como una maniega. Dise maniega, Pacón. ¡Esto ye Asturies! Ties munchos soldaos, Alcamá. Pero son toos margaritos. Nun sabía yo que a los moros vos gustaba más el pescao que la carne. Yo como de too, Pelayín. Eso sí, mientras haiga respetu, ¿eh? Tas mui tensu, rei. ¿Quies que te dé un masajín? Bueno, llevo tol día tirándovos piedres, la verdá ye que tengo agujetes. Pero no sé. Pa mi idea que tu pierdes más aceite que'l pianista de parada. Yes mundial, fíu. Y esa capina que lleves, ye una golosina, ¿eh? Ye de ciertopelo, con un tacto más amante. ¿Qué la compraste en los telares, eh? Y Pelayo llevantó la cruz y llevó hasta la victoria a sus 300 asturianos. Y asina, a pedraes, echamos a los moros de Cuadonga, ¿oyisti? Y pa celebralo, brindamos con sidra el gaiteru. ¡Cago en Ros! Y al descorchar saquéme un güeyu. Asina que, recordáilo, recordáilo bien, collacios míos. Nengún exércitu foriatu pue comparase colos coyones d'un paisanu asturianu. Porque Asturies, Asturies ye España, y lo demás, tierra conquistada.